ya Nyamira hase omuriki oito Mildred Momanyi hagotomanyanga mataya mukuru wase ekenyoro Kenya kegogi sense mu mugonjoro imeye woda ya Kemera ni gobono ya twariro mugoko kubwatekara no gusirwa ku mwana obo hoyu nyarto kobagakora amatemu amanekerasi gatana gatatu umwako nyarto kobagogweta na konyora amagisi chimisa to na merongo kianda nabwigo kwenyorera libagaria bene ryo kogenderia amo na masomo aye kubatukana no gutenyara kwenga eyo nigo omwana yo anyare kobaga gutigara iskase amatuko amange anyare kobaga gweta aseboigo eserikali county ya Nyamira gwetera asomugabana musnyaribo anyare tokobage gweso kebene na gwikira na singeria na kwena na bokonyi na kwene kebuno omwana yo anyare kobaga gotwara obokonyi saka konyora obokonyi obwo urachikoba boko ene kengo nyare kobaga kogendera amo ne chisemi cha Mildred Momanyi anyare kobaga gwikira na se award ya Kemera na gotwariganiria orabotiro kubatia. Elvis Nyang'au oyonyorete amagisi chimisatu na merongo kianda nane nigo konye endoto ya yogoswa eskuri ya bamure ya Kanga Boys yalimire kubwatikana n'obutaka obonene burasenga yaye ekenyoro Kenya kegogi omugonchoro iweye wadi ya Kemera ogosira ku mugavana Amos Nyaribo wetera sponsorship ya bisyo mugavana bono nigo kwabeire omweso ase amateye igabu na ngina akoerera. Nabona bwatu umwana akuru ku Elvis Kiraita Nyang'au yasoma tukura se skuru ya Moitunya akasikwa max 394 kurwa bwenchire kambura nkumurire skuru tukaba toko banere wadiruka dia ndi aite kurukanga lakini ona bwata njana nange kumuira ngaba kingo rengere ne kionda ya ngo kingo konyo mwana yo nchire kambura pi ngaba kinkolera bona ba minto bali baroche mutu asingenyo chitina ari kwenyara nkalero yo minto director Matinga akabaga kugamba no yo umugafane ito Nyaribo Amos akanyara kabaga ngonyero umwana bone ko umwana ari Kanga ngosoma hari nange data masomo aye ngwira niyo yo minto Nyaribo mbiyamono nandi mbiyamono etakwera na beire nkolera rero bono ngosekandi tiganya sago konya nando konya bonsi abatari kwenyara buna intuga nando togo saba no mwana rero kagosoma tabakasako bagakojo anyade chibesa anyara kabaga kwiba nerabu ataba kuruma batari kwenya munera ni mu abatari kwenyara akinya sa tigago sese nanda ko konya butambi rabali waito ba Moitunya mbiyamono asegasingi yana inu mwakarete nyasaye tabeba nandi mugenda gosomia bana waito bokong naseboigo baburia omugavana kogendera gosira abana bande sense moyega na sebwa mwakirambuya ase okurwa obokonyi oboiga tokora ninga serikali netete under transition ya bana bande school Nyaribo okorire gentekia toteba sobo mugwite wensi ikiaga kanyo mwana obere isko na ntele some more people bari isko gaiga they need that help ne alire biyo mutyoyo na alire biya mwairiro mutokoro nande muti marora kande na enda nsemo Wamwere rimbi amana sega bana wito Amos Nyaribo asemere magenda tokara Nyamira county tiganya Amos ni asengenta konyora ababa ke batari kwenyara nonye na boigo aborki wabande mbali bataraswa eskuru kolengana banyakinyorabo asebalia bakora ekirasi kya gatano na gatatu bono bataraswa form 1 kubwatikana no bulemerwa gantu bwata abane binyora abande bataranyora bokonyi buno mwana naro yori dio bwate 284 taragenda skuru abana mbale matororo omwana yo matigirete form 1 oyonde naro bone gotaragenda skuru mama mwabara umuko tari korora Etoko basaba kera mwikira siga abana ito akore merobere gake atokonyera abana baitu ekera abana nereta ya Nyamira max special kenyure ka abana bakurwa iga bakurwa bari need mono kyara mbagwatikende abayibuli babo konyera basumbukete chikondo bagokora mari munigara make nande mo aso income te koreta boiga na gusaba muntu Amos Nyaribo ona ro bwate 310 ulisko gaiga brisia bara baitu mwese bwatere ni mugwatsi mugabano ito kyarumagana bigata nyara nigo bono baburia aborokiwa bonsi kwerusanania asa mariogo yogo tindia babwate egetabu bokongu eliokorosia obugima obuya bwa mambia ngakiye bono ni ya masomo ngakiye ne yo bongaini amangano bo chara tigabo tigwe amangana marutiga tigwe tigatorigere libosio mali maburire esukuru nero ebibande byaito bya malemo bono bosio togutikorekana na abana baito Reporter ya Ndizi TV ile tariane Mildred Momanyi.